Сӗнтӗрвӑрри хулинче пурӑнакансем чылай ҫул ҫырма урлӑ выртакан каҫӑ кивелсе юрӑхсӑра тухнипе нуша курнӑ. Кӗпере юсаса ҫӗнетме тинех укҫа тупӑннӑ. Пӗр енче ача сачӗ, шкул, лавкка, тепӗр енче вара ҫынсем. Ҫумӑр ҫӑвать е ҫил-тӑман-и, кунсерен вӗсем ҫак юхӑннӑ каҫӑпа ҫӳренӗ. Лару-тӑрӑва паян пӗр сӑмахпа хаклаҫҫӗ вӗсем – хӑрушӑччӗ теҫҫӗ. Каҫӑна юсаса ҫӗнетме хула бюджетӗнчен ҫур миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кунта малтан лестница пулман, перил та ҫукчӗ, ступенькӑсем те ҫукчӗ. Совместно депутатсемпе калаҫса илтӗмӗр те ӗнтӗ, вара решили депутатсем укҫа выделять тума. Кунта укҫа выделить турӗҫ те эпир ку лестницӑне мая месяца обратились, вот в конце июня туса хутӑмӑр. Хитре лестница пулчӗ. Ҫӗнӗ каҫӑ киввипе танлаштарсан вӑрӑмрах тата сарлакарах. Карлӑксем те тимӗртен. Кӗркунне вара кунта ҫутӑ хунарсем вырнаҫтарасшӑн. Сӗнтӗрвӑрри хулинчен Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Георгий Кривошеин.